Salatullah, salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Ape kandoq mangan tengari, kandoq pakis beragi bawang. Ape tandoq umat pacu ngaji, pacu sembahyang. Salatullah, salamullah. Assalamualaikum. Makan sopi. Belum demen bisa tutup-tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yamutul mar'u ma asya alaih, wa yahsyurul mar'u ma mata alaih," au kama qal, amma ba'du. Sadewek tiang hormati dan muliakan, dani-dani, dane-dane pengelingsir, dane pemuka agame, dane pengelingsir agame, dane tokoh adat, tokoh pemuda, dane kadus, dane penghulu, dane kiai, singkatnya hadirin hadirat, jamaah muslimin muslimat, jamaah Nahdliyin lawan Nahdliyat, jamaah Inaq Irin, Inaq Irat. Sai saq ngiring, ie beridap. Mudah-mudahan pelungguh tiang semangkinan niki saq polih hadir, walaupun araq saq bebau, araq saq ndeq. Saq bebau, alhamdulillah, saq ndeq bebau, sabar. Beleqan pelungguh ujian, beleqan pahale. Beleqan pahale dengan saq leq ngaji saq ndeq bebau no. Hah? Mangkin mun naq beleqan pahale jaq selapuq naq pindah. Sengaq kembeq Bapak Ibu, seren beleq tantangan, seren beleq ujian, cobaan tegaweq saq solah. Seren beleq balesan pahale. Maka maraq tiang baruq tunas ampure bau terlambat, sebenar naru ntang lampaq. Laguq tiang muter-mater, sugul tame, sugul tame, lolah tendah. Roro ngelola. Astagfirullahaladzim, mule tutu gelinangan. Kebetulan tiang baruq tame langan kubur Sabiasih. Nggih, kubur Selongkap. Sendeqman tiang dateng beketuan keliq sopoq dengan. Aran tumben, tetaun aran Kali Adem, napi aran? Rimpah. Padahal wah teliwat leq niki. Sugul tame mbe jaq lain deni, uni sopir. Belok kiri, uning ke dia. Mun belok kiri, malik kesenembus leq pengentut. Astagfirullah, jalan saq baluq muni ni nangan. Tulak malik, tulak. Nggih. Malik beketuan leq inaq-inaq leq julun gelondong nu, julun madrasah. Ndeq tiang sugul, andeq tiang sugul, jaq badeq ke tanaq tinju. Masalah inaq sugul, mbe langan jok Rimpang ngene. Tuh, dalem walai terus lurus bareh uni. Liwat kubur. Makan-makan terek tuh ngempeng darah lagi. Tulak temalik. Bejalan temen tuh Danasari, arone-one becerita karena menuning ko. Dek tutulit kepaeh, laguq araq hikmah. Pelungguh tiang, sere beleq cobaan, sere beleq ujian, sere beleq napi aran tantangan telumbar gaweq saq solah, sere beleq balesan paha. Mau pire kali motor ban mobil ke baruq. Bolak-balik kiri kanan, oh, mau motor, iye titung nilai pahale no. Bareh aja sengaje ketulak, angkat tulak, kebile malik tulak. Nggih. Saq pertame, daweg ngiring rage sami pelungguh tiang, Bapak Ibu yang dewek tiang hormati muliakan. Eleq malem saq mangkin sudah sepantasnya pelungguh tiang sebagai umat yang beragama Islam, sebagai umat Islam, sebagai umat Muslim, tidak jemu-jemunya, tidak henti-hentinya, tidak bosan-bosannya. Pelungguh tiang yaq selalu aturin, baosin, ucapin rasa syukur pelungguh tiang kuli Deside Allah dengan ucapan alhamdulillahirabbil. Asyukru bil lisan, asyukru bil arkan, asyukru bil jinan, ay asyukru bil qalbi. Yang pun tekena jari panjak Allah. Sengaq saq aran panjak pesuruq, Pak. Lamun tesuruq mati, baruq kene padari dipanjak. Lamun masih gaweq larangan Allah Ta'ala, jari sebel sebut diq kene panjak. Masih jari makhluk. Apa beda? Kace makhluk-makhluk saq lain lamun taq masih gaweq larangan Deside Allah Ta'ala, sadu sebeng, sebeng tilah, sebeng dengan ndeq berdose, sebeng dengan ndeq salaq, maraq ruen sebeng oh, meong, Ibu. Mun kaken pindah meong aran ndeq ruen masalah. Sadu sama sekali sebengan. Nggih. Mun ndeq paling ndeq mauq. Ndeq mauq, mun ndeq maling ya nggih. Allah. Mula gok pelungguh tiang, alhamdulillah. Nggih. Kapan kadang datang baruq, masya Allah, araq leq bawaq, laguq bawaq oleh golo laki-laki. Hah? Bapak, mbe kayunan de bawaq apa atas? Hah? Oh, bejulu. Ini kadang-kadang masih atas oleh sanine nggih. Tukul, astagfirullahaladzim, lain-lain doang. Inangan inaq saling bucu nggih. Maka dengan begitu, pelungguh tiang bersyukur isiq lisan, bersyukur siq pegawean, bersyukur siq ati baruq sempurne. Jari, innahu kana abdan syakura. Jari panjak Allah, pesuruq Allah Ta'ala saq tao bersyukur. Sengaq lamun tuah girang gene bersyukur, isiq ucapan, isiq pegawean, isiq ate angen, Maka berembe ruen nikmat niki yang teromboq siq Deside Allah. Bukan hanya teromboq, tetap sirang hadis ayat yang mengatakan, "La in syakartum la azidannakum." La azidannakum bukan hanya bertambah maknanya, tetapi ditafsirkan oleh ulama tafsir, "La azidannakum" bimakna aina hafiztum, akan dipelihara nikmat itu oleh Allah. Mbe teromboq, mbe tepelihara. Andin tesehat, bersyukur pelungguh tiang, alhamdulillah, masih tican sehat. Batur dengan-dengan sekiri, dalut suntik selama batuk panas doang. Apa jaga aran nu Omikron, kron apa aran? Omikron. Aran ban mobil lo, Pak. Ban mobil lo, no. Maknane inaq ni si corona dateng ni halik. Lemaq ngoneq-ngoneq papuq dulu. Mula aku si keheran tiang, Pak. Wallahu alam. Yang kena jaga yang tetu jaga ndeq, lamun tetu mudah-mudahan aru mingrat. Adeq mauq dait bulan suci Ramadan adeq maraq lain, tan malik berkah rame, rempuk-rempuk mengaji, ambil terawih. Mangkin lamun dateng bulan suci Ramadan, dateng wah corona sini. Malik kan. Demen tahun baru jaq telangan. Kan Imlek bare telang, Pak. Mun araq ambu-ambun bulan suci Ramadan, araq-araq ambun hari besar Islam, mulai wah teributang. Allah. Napi jaga ruen hikmah nggih. At sabar be pelungguh tiang, ndeq takut lalo nggih. Tenang wah. Ndeq takut-takut. Uiq tu bali sekiri dan jauq lu besuntik. Pak. Sekoranan bakat. Tapi biasalah selama batuk maraq saq lain. Tepupuk siq daun gedang, selesai. Daun gedang, daun banten, eno macam siq tepupuk pandi. Termasuk dengan toaq gede yang kurang sehat, bakat masih siq telih panas, ndeq siq corona aja, ndak araq. Nggih. Nah, niki, ada apa di balik itu? Wallahu a'lam. Hanya Allah yang tahu. Oleh sebab niki hadirin jamaah, mudah-mudahan sekali lagi pelungguh tiang termasuk panjak-panjak Allah Ta'ala saq tao bersyukur. Amin ya rabbal. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu tercurahkan, selalu dilimpahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Napi basen sopoq Nabi, lebih-lebih mangkin bulan Rajab, Bapak Ibu. Ra'aitu fi lailatil mi'raj. Waktu ketika beliau mi'raj taek jok atas langit. Beliau sermin salah sopoq telaga, salah sopoq bendungan, salah sopoq kolam, basen pelungguh tiang. Muq kolam, telaga, bendungan niki, masya Allah, luar biasa, siq indah, siq solah. Aiq niki lebih nyet isiq aiq es. Muq enget ke tiang, aiq es bibian tu joben tao. Muq andin adeq wajib saran besok meneq jandeq ke. Siq nyet tadi, Bu. Karena bian itu ngaji. Sampai subuh ketu. Ndeq mauq tiraq tedem. Mangit tengantur siri rejep-rejep ruem mbet saq kocek mate, temalik, malik siri kocek. Selapuq apaq kocek endah. Mata kena, astagfirullah. Hah? Ento nangis, kenapa? Anu kebeleq nggih. Suare engke, masyaallah. Oleh ingga subuh lampaq dateng bale, melet ke melenggeq sekediq. Mane-mane araq 10 menit. Edaq tadah nengat ke jam, jadwal ke tiang leq Renteng. Berangkat malik, selesai leq Renteng, nyor jok Sengkerang. Aneh. Selesai leq Sengkerang niki, baru eleq Napik, ape jaq aran? Napik. Mangkin leq niki bareh malik dateng bale araq acare ente malik. Acare mateq Yahudi. Oh. Oh, kembe di masa malam Minggu. Girang mene pelungguh malam Senin niku. Oh. Malam Minggu, malam Suhat kembe, nggih. Malam Sahat, ndeq malam Jumat doang, malam Ahad bau masih. Kembe lo ndeq bau. Enggak, ento ndeq kanggo goret papan head no. Laguq araq endah tebatesang kanggo siq ulama. Wah, kemeletan juga beli 15 jelo lah sing head-head lonto. Yo ilmu niki, Bapak. Lamun head ibu bapak mun ndeq tahan. Ndeq tahan bebose kena kodek dulu. Ndeq tahan bebose, melem doang, mun laguq head ibu araq tan tekanggoang siq ulama. Mbe tat tekanggoang, lamun ndeq tahan laloq lakar jeq boyaq neleq poset jok atas. Yo entan kanggo kenang keno. Dendeq bae. Ha? Eleq jengku jok bawaq. Enggak saq ndeq tekanggo jengku sampai poset. Laguq araq sebagian ulama imam bebase kanggon selame ndeq no, saq no, no doang no. Laguq khawatir, basen seorang ulama Imam Syafi'i, khawatir lebih baik jangan. Kembe, bareh ndeq bau tahan. Nah, niki ilmu masih penting. Ndeq tahan laun, Bu. Araq sebagian ulama kena kanggo neleq poset jok atas, kanggo tegoret. Nggih. Nah, niki Bapak Ibu hadirin jamaah. Nike sesermin telage niki, mu telage niki si luar biasa indah. Indah mu aiq lebih nyet eleq es, lebih putih, lebih bening, lebih solah daripada aiq sumur. Aiq susi. Lebih putih malik si aiq susi, Pak. Lebih mateng isi matulani. Lebih sengeh eleq minyak kasturi. Araq bedoeng ke minyak no. Lebih sengeh si niki malik. Ie kesengehen kolam senu, ie kesengehen telage senu, ie kemateng, ie kesolahan. Mun beketuan, betaken Nabi jok malaikat Jibrail. "Ya Jibrail, liman hadza?" Eh Jibril, sai yaq bagine, sai yaq mauq enemen, sai yaq mauq telenen, sai yaq bagi lemaq aiq saq meni leq kesolahan? Napi nike jawab siq malaikat Jibrail, "Liman shalla alaika." Tipaq umat tem saq lueq entan bace selawat leq bulan Allah. Pire kali bace selawat ibu sejelo bulan Rajab? Penoq. Alhamdulillah. Minimal siwaq kali. Mun bau 100 kali. Sembahyang doang. Nah, niki, Bu. Ndeq mele meno, ndeq mekayun meno, aiq saq meno loq kemate. Sekali telegek keno, selame-lame ndeq haus. Si indah, si solah. Laguq ndeq selapuq yaq bau bagi ngenem tu lemaq. Dengan-dengan saq lueq entan bace salatullah, salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala Yasin. mangan tengari, kandoq pakis beragi bawang, ape tando umat pacu ngaji, pacu sembahyang, salatullah, salamullah ala Taha Rasul. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tenang, tenang, Ibu. Araq pikiran utang. Karena leq majelis niki sedang diturunkan ketenangan. Wa anzalat alaihimus sakinah. Sai pun juaq dengan saq genem kumpul girang lueq kancen kumpul pengajian, kumpul zikir, kumpul majelis, kumpul apapun aran laguq nyiken gaweq saq solah, nyiken ibadah, nyiken pengajian, nyiken muzakarah, diturunkan ketenangan oleh Allah Subhanahu. Lamun tuah tenang, meres, Ibu. Dendeq ne manuk panggang. Timaq-timaq menjaq tindiq peje setoeq seberai, meres pendaran te Bapaq. Atin tetenang. Laguq sebaliken, timaq jaq manuk panggang tepekuluq, mi ayam, kebab, ape jage daharan. Meres-meres itu, Pak, laguq gigi sakit melen. Ndeq tenang, gigi ente sakit, batur keleleq, mut paran bacu. Edaq maiq mun sakit gigi ndeq, Pak. Wong taun ida meto anak ketaon. Wah, kida pun sakit gigi lagi, lolai nyingkek masih kodeq. Mangkin jangkah. Enggak, mbe sakit mangkin angen. Mbe sari sakit angen keje gigi, mbe, Bu? Hah? Apa ni lagu nu? Oh, apal ni, oke. Niki artinya nikmat ketenangan niki luar biasa. Mbe care te boyaq nikmat ketenangan, mbe care boyaq tenang. Ndeq tao boyaq limbung bangket, Pak. Ndeq tao boyaq leq gawah. Ndeq tao boyaq leq hotel. Ndeq tao boyaq leq segale taoq, melainkan di tempat ibadah kita kepada Allah Subhanahu. Mbe endah te tao boyaq ketenangan, to leq pante, Pak. Lamun mereka galo, idap susah, idap remet, idap dateng lampaq jok pante, tenang, Pak. Lalu engat kebesaran Allah. Dendeq lalu sante saq lain-lain kene batur. Dia bekancut. Terus beketet. Selane nen empung nen dah. Musa empung beda. Oh. Oh. Betismu saq puteq mulus jaq demen te engat, Pak. Nanti meren baut jambat gantung nurul tu. Kas koreng. Malik nenggir tante jangkung penggitan cawat teletak. Semen saq kadu. Semen saq kadu, nggih. Nah, niki. Ie pun Nabi, karena makin berkaitan dengan Rajab, Nabi ie pun te Isra Mi'raj karena beliau sedang berduka cita. Dipanggil beliau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diperintah beliau oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk taek menghadap kepada langit, menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan berarti Allah di atas. Ini bahaya, Pak. Kalau Ahlussunnah wal Jamaah, pelungguh tiang bukan mengatakan Allah ada di atas. Itu salah. Dengan Wahabi, dengan benar-benar, Pak. Allah ada di mana, mah? Cuma pas saq bedait kance Nabi, pas saq Nabi Mi'raj, kebetulan Allah kayun di sana. Di Sidratul Muntaha. Tapi bukan berarti Allah bersemayam di Arsy. Bukan berarti Allah tinggal di situ. Ini pemahaman-pemahaman yang harus kita luruskan. Wih, Neneq to atas taoq ini. Itu bahaya, Pak, pemahaman semacam itu. Iya, ampun Nabi tepanggil, ada yang terhibur. Berembe entan pelungguh tiang ndeq mungkin taek jok langit, mangkin mun susah, mun nyike galau, mun nyike sedih. Bagaimana caranya kita datangi rekreasi pantai? Iraq semeton jari sekali due de Bali doang temekok. Ini mbe utang bank penuh. Bank Diuk dateng bilang jelo. Bank Nyingking dateng, Bank Mekar dateng. Utang penuh ken warung. Am tao de sere mumet. Pinang sere momot di dalem bale. Coba lamun nyike galo, nyike sedih, datangi tempat-tempat yang indah untuk melihat kebesaran Allah. Subhanallah, laut seni keluas. Kalau bukan karena kekuasaan Allah, sai meni laloq dan tepilaq. Melihat gunung yang begitu tinggi, ya Allah. Ketinggi narang gunung seni, sai penganjeng kalau bukan Allah. Allah. Bikana wa ma kanu, biyakunu wa ma yakunu. Sesuatu yang ada, adanya karena adanya Allah. Suatu yang akan ada, akan ada karena adanya Allah. Itu makna huruf ba di huruf Bismillahirrahmanirrahim. Lueq pembahasan huruf Bismillah doang, Pak. Ada huruf ba, ada huruf sim, ada huruf mim, ada huruf lam, ada huruf lam, ada huruf he. Bismillahi, lemaq-lemaq ni lebih nemu nak tebahas, Pak. Ba doang baru nuih ruen. Makanya pelungguh tiang adeq boyaq ketenangan melalui tempat ibadah. Beda nanti sedih Nabi lasing, Pak. Tebelin ninggal sisi binian, sangat mencintai. Siti Hadi, pire senine Nabi, sebinian Nabi, Bu? Hah? Siwaq. Ikhtilaf ulama banyak. Ada yang mengatakan sembilan, ada yang mengatakan 12. Tapi itu khusus tipaq Nabi pun dia tahu turut dan Mun Siti Khadijah niki adalah dengan nine bebalu telu kalin bejangkep. Mun ie kecen bejangkep Nabi. Ya ampun, mun araq merariq kecen bebalu nganak telu jaq sunah no. Nggih. Ndeq nape berondong unin teparan. Wong pelungguh tiang laguq Nabi nie pas bejangkep kance napi aran niki. Siti Khadijah tulak perawan malik asli. Maraq entan saq dedare laeq. Oh, pelungguh tiang berembe man telu kali de bebalu. Ini kira-kira tulak. Hah? Menah jebir je jebir neno. Anda unik sedih Nabi. Jelang beberapa waktu malik jarah seberaq tebilin meninggal dunia si pamanan Abu Talib. Pamanan niki orang yang membela beliau, ie saq selalu jagaan. Andai nak tehancuran si kafir Quraisy, andai nak temusuhi, andai niat itu teperangi, paling terdepan adalah pamannya Abu Talib. Mun ie bilin entah ndeq sedih, maka dipanggil beliau untuk Isra wal Mi'raj. Makin bicara tiang pelungguh sami, mum susah-susah, mum galau-galau, mum sedih-sedih, datangi rekreasi, datangi pantai, datangi gunung untuk kita mencari kebesaran Allah. Salli wa sallim daiman ala mada. Salli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Alhamdulillah. Hadirin jamaah dirahmati Allah, inggih. Sekediq tiang matur, nggih. Mana-mana takziah. Berembe jage ruen bareh mbe saq lai andang ak campur-campur. Mun ah tecampur, meres mun bagus ragi, nggih. Mun bagus ragi meres, ye ampun serebuk tecampur lueq kance laguq kenaq pisin sien meres. Mangkin tiang ake nyerebuk. Jok mati bareh mati lain, jok Isra Mi'raj, Isra Mi'raj lain. Macem saq lain bareh pokok lampaq jok julu. Nggih. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tadi tiang bacakan satu ayat, satu hadis li awalan. Yamutul mar'u ma asya alaih. Mate niki pelungguh tiang, yaq mate, yaq bilin dunie niki tergantung berembe biase tirup ken baun dunie. Ape tat biase irup ken baun dunie, alhamdulillah, tiang anak ustaz nggan poroq kelalo ngaji, nggan poroq kelalo berendeng, nggan poroq ke besedekah, nggan poroq kelalo boyaq nafkah saq halal, saq solah, berkah. Nggan poroq ke tiang saling silaturahim kance semeton jari, sahabat, hande teladan. Maka tiang pelungguh sami, embe ruen kebiasaan saq irup ie tandaq bait umur. Nunasang anak, tunas ampure, lamun biase main dongklang, mun ndeq mele tobat, mate main dongklang. Ini. Oh, nyak. Tergantung biase ente. Irup. Maraq araq sopoq jamaah tiang, Ibu, tu taoq. Ndeq, bat side ie. Ape biase pegawean ie lu meleste? Lu begawean, mate nike meleste. Makanya, base Nabi, irup pelungguh tiang niki, hiasilah hidupmu dengan perbuatan-perbuatan, tinggalkan cerita yang bagus. Lemaq demen temate ye tiur. Allah, almarhum laeq seno. Kaye, mbe-mbe taoq pengajian, mbe-mbe taoq dengan membangun, mbe-mbe taoq dengan araq kesusahan, mbe-mbe taoq dengan araq begawe, ndeq nuah bae libur niaq leq tu betulung. Cerita yang indah. Laguq tunas ampure. Taoq malu tu bege bapunti nu, kebalin, sai nu, nu amaq seno nu, kepelit lah itu huni. Sekian taun waktu jari tanaq masih tiur bayoq, milu tesiksa ke dalam, Pak. Makanya tinggalkan cerita yang bagus. Ape jari cerite ne bangin ite inaq? Ape yaq ceriteang jok bae anak? Ape yaq ceriteang jok menantu anak? Ape yaq ceriteang sekire-kire jok dengan lueq? Maka ceritakan hal-hal yang baik. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tulung, mbe jaq to naraq gotong royong, mbe to naraq dengan roah, bantu, ai lalo beroas, beroas, lemaq lamun genem, laiq batur, telaiq. Lamun mabot dengan nike betulung, dengan nike begawean, nie jaq sadu nyisik. Nggan puruq boyaq gutul, lah sino kon di jere besampu. Abot nolong batur, tes lemaq Pak, munaq dait musibah, dait turun kesenengan, dait turun pegawe, tebuye si batur. Ini hukum alam yang tidak bisa dihindari, Pak. Memang ndeq solah saran sifat dendam enu, Pak. Laguq wah mbit, ndeq tao lintaq pelai, wah ie tan batur. Wa yahsyurul mar'u ma mata alaih. Dait lemaq nike saq tebangkitang pelungguh tiang eleq padang mahsyar seno, selapuq pelungguh tiang dibangkitkan. Ya ampun. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Pade eling enget semeton, inaq amaq tiang, papuq baloq tiang, ariq-ariq tiang. Enget semeton, enget inaq amaq tiang, embe jalan tepiaq, ape sin tepiaq tanaq. Yang tetamaq jok tanaq, am tebangkitang lemaq jalan tanaq. Ampun dengan mati niki, Ibu, sampun tang matur malem ketelu dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Malem ketelu niki nunasang, "Ya Allah, izin ya Allah." Apa izin? Yang kembe, "Izin ya Allah, ya kelalu engat jasad keliq bawang dunia." Tebing mejin laguq ndeq bau sampai laiq jok julu, Pak. Begaq jaoq langan telengoq, langan tangga. Iya, raruen jasad, samuk banggean lalo irup laeq. Ie aran ruen jasad saq mukur kepoles, noleq bepupur bekincu. Jeker ndeq mele sembahyang, jeker kelale sembahyang, jeker ngadeq sembahyang, siq takut lalo pupur. Mun nani jasad saq muq poles, jasad saq muq banggeang laeq, wah mulai meletus-letus membiru di dalam kubur, Pak. Malem kepituq, malem kejiwaq, wah mulai meletus, meledak. Dari situlah cacing tanah, dari situ kalajengking, dari situ ulah lepang, ulet datang menggerogoti jasad kita. Maka oleh sebab niki, mun mele tebangkitan solah, berembe ntan temati. Mati solah, ie ntan tebangkitan solah. Lamun temati bayoq, lebih bayoq malik. Ada yang mukanya dibangkitkan maraq ruen muen bawi ruen, Pak. Pas maraq ruen bawi, awaken manusie, muen bawi. Ape base alus bawi? Celeng. Base Bali ku. Bawi wah aneh. Oh. Ape ni kaq nyebut masih nuyaran bawi? Guguk kan? Guguk kuni muni. Kenapa kok dia dibangunkan dalam keadaan mukanya seperti babi? Tidak manusia, tapi jasad awak maraq ruen manusia. Karena dulu ketika dia hidup di atas dunia, suka mencuri barang orang diam-diam. Girang bait tanaq dengan deduq-deduq. Leto. Aneh ruen bawi. Ambon dengan kesolah entan talet nyir teduq kemalemen boyaqan, Pak. Sampai batur lauq mangkin nyingken musim jagung. Araq sepasang seterum, Pak. Bengkeliling jagung niki sesenerum. Jah coba-coba tame to dalem, munah tame hingga sise. Am sok maket terus si benrat niki. Sing kembe sing jaga. Bawi penoq. Mau mandeq pasang benrat, jebat deq ketan jagung, medaq bemasih am jual. Sing kembe, Bapak Ibu, sin bawi niki teduq-teduq, ntan lo bait jagung dengan. Pokokne tengah terus bare rarat pelai. Nah, itu yang akan dibangkitkan nanti di alam padang mahsyar, mukanya seperti babi, jasadnya seperti manusia, karena di atas dunia suka mencuri barang orang diam-diam. Maling wah itu. Oh, jarin mun teduq-teduq maling haram, mun tebelakuq solah-solah jan ndeq maling, laguq maksa. Pade kenen, Pak, mun ndeq maling ikhlas sepi. Rampok aran itu. Maka bentan adeq setebangkitan solah mangkin perlu amal ibadah. Genem bareng kance dengan solah. Lamun girang bareng kance dengan solah, milu solah. Yo. Berembe-rembe kebengel dengan ibu. Tunas sampure berembe-rembe kelejah nirup ken baun dunie. Pasti ada tersimpan sisi kebagusannya. Pasti naraq. Bahkan seorang preman, Pak. Seorang pemabuk tunas sampure. Tuh, tahu. Seorang preman, seorang pemabuk. Tapi di hatinya dia punya niat yang luar biasa. Apa niatnya, Pak? Ingin menaikkan orang tuanya menjadi haji. Preman, Pak. Laguq ye halal, sinaq petekang, ndeq preman, lu suruh preman, sinaq menaikkan, ndeq. Tentu dengan jalan yang bukankah itu satu yang mulia? Kita ingin melihat orang tua kita naik haji. Kita ingin melihat orang tua kita pergi umrah. Walaupun di hati kecilnya, kehidupannya sehari-harinya, mungkin mabuk, mungkin minum, mungkin berzina. Tetapi di hatinya dia punya kemuliaan, ingin memuliakan orang tuanya, menjadikan orang tuanya haji, haji umrah. Maka oleh sebab niki hadirin jamaah, saq terakhir tiang sampaikan, wah malam niki. Hah? Jam pire, wah? Jam 7. Jam 7. Oh. Lebih sekediq. Jam 7. Oke. Nah, iya sebab, syarat sebab pelungguh tiang mangkin. Tearaq ngaran Isra wal Mi'raj. Kembeq? Karena ada kaitannya dengan kehidupan pelungguh tiang sami sabilang jelo. Kan Nabi nike sayaq lalo Mi'raj, sendeqman beliau berangkat, teoperasi, tebedah julu tiang. Tebedah bosang, teoperasi. Maraq pelungguh tiang saq sesar. Apaq tepoyaq? Ndeqn penyakit jantung, ndeqn penyakit asam urat, ndeqn penyakit asam lambung. Tapi karena beliau ingin disucikan, dibersihkan. Beliau orang suci, tapi lebih baik akan lebih suci. Dia menata proses tetetek sifat mazmumah, sifat iri. Enggak dalam hati, dia tahu, Pak. Sifat dengki, sifat takabur, sikap ujub, sombong, riak, pamer, sum'ah. Iya, tetetek ini kita kupas. Saq jari operasi malaikat. Demen teteteh sifat mazmumah niki, tetamaqang sifat mahmudah. Araq aran mahmudah ti. Apa artin mahmudah? Sifat saq solah, sifat terpuji, tamaqang sifat penyabar, tamaqang sifat amanah, tamaqang sifat jujur, tamaqang sifat-sifat saq solah. Iya pun tebelah. Nah, nike saq teoperasi dade niki, leq bagian dade kiri nggih, tunas ampure, dade kanan tedait asma Allah 18. Mun pelungguh sami teoperasi apa tedait? Penyakit. Nabi ndeq, Bapak Ibu. Saq tedait asma Allah. Malik tebelah langan kiri, teproses langan kiri, penggitan Asmaul Husna, asma Allah, 81. 81 tambah 18 pire? 99. Makanya Asmaul Husna 99. Nah, iya tu baitang ngaran anak ti, Bu. Apa alam? Asmaul Husna. Ya Hayyu Ya Qayyum. Akan tengah eling bait muni. Baitang naran bije-bije, saq tiang mun lueq kanjeng jaq apal. Mun kemesaq jaq jeneng ke. Laguq mun baraq ketunggak ke selesai nisi ke. Apa ni tunggak ni, Bu? Allahumma ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum. Alhamdulillah, Ustaz, ikut ndai. Coba bareng-bareng, nggih, saq apal. Mun tiang milu, mun apal sebenarnya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Maliku ya, ya Salam, Muhaiminu ya Azizu ya Jabbar, ya Mutakabbiru ya Khaliqu ya Bari'u ya Musawwir, ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah, ya Qabidu ya Basit ya Khafidu ya Rafi'u ya Mu'izzu ya Sami'u ya Basir ya Hakam ya Adl ya Latif ya Alim ya. Waktu hendak aneh. Pokok siapa? Pokok bareng-bareng nggih. Asmaul Hus. Iya pun tedait di dalam diri beliau 99 Asmaul. Apaan perlu teoperasi, kemben perlu teteteh? Karena beliau mau menghadap kepada Allah. Ndeq tini diterima si nenek pun masih kotor, Pak. Apa tekotor? Zahir batin. Sengaq di dalam sembahyang pelungguh tiang sami niki sedang menghadap pada Allah, nike dengeraos kance Allah. Mun taq menghadap jok Allah Ta'ala, mun taq masih kotor-kotor, masih najis, baik itu najis zahir, baik itu najis batin, maka itu penyebabnya amal ibadah kita tidak diterima. Lalu jok presiden doang, gubernur doang, semalam bekelambi-kelambi robek, penoq si tailik itu. Semalam. Melet no semprot kiri kanan baru bersih. Ad bait kance presiden. Mau apatah lagi Allah Ta'ala. Ada yang suci zahir, ada yang suci. Ia pun teoperasi Nabi karena beliau mau menghadap kepada Allah. Pelungguh tiang sendeq teman gaweq sembahyang suci juluq. Sengaq sembahyang menghadap jok Allah. Araq due macam najis inaq. Araq najis zahir, araq najis batin. Mbe najis zahir? Penggitan, tain belencek, sikat, baitang rinso, wing aing. Wing aing, sim sikat, laundry selesai, lipat bersih. Laguq araq najis batin inaq, bahaya, tidak terlihat, tidak nampak, tetapi itu menyebabkan solat kita tidak diterima oleh Allah. Kesolah jilbab, pan papuq ketelekum. Laguq tebelian siq anak, sing gelu main, menang main dongklak. Tebelian siq anak, sing hasil nipu. Tebelian siq anak, sing hasil gulaq dengan. Ie mun jauq sembahyang, barang haram sin tebeli, uang ndeq jelas sin tebeli, maka baluq Muharram siwaq Sapar, basen batur lauq, ndeq teterimaq sembahyang kembeq masih nauq najis ba. Mangkin tiang pelungguh sami apaq tiang suci zahir, tibo. Apaq zahir tang nu bersih zahir, enggih nu bersih zahir ni, Bu. Bersih awak, kuat mandi, laguq dose leq mate dateng penoq. Dose leq biwih apalagi malik. Mbe dose leq mate dateng penoq, Ibu, dengan mokoh liwat. Kemokoh kading kurusan tapi sekediq. Buit doang jari. Buit doang jari. Kurus liwat, ndeq tepelaiq siq angin pusuk. Koceq bolet liwat, kekoceqan bolet. Muiq tiang, maka beli es tu Alfamart, sugul. Tameng ketum, apa ni, bapak nu ketuan ke? Betok mondok, Dik, uni. Anu, bapak ndeq kemondok tiang, uni, kena ndeq sekolah. Kena ke dewa telu kali laku ni, anu, dah mana saya buka kartu dengar. Mate lueq langan dateng. Nah, eleq penenteng, eleq penyeremin, tame dose. Eleq ime selapuq mut demak, selapuq entan tuah sime, tame dose. Mbe tipaq tame? Atin. Eleq naen temacem ni belengkaq. Eleq uni lisan ladang elaq niki macem wah teraos. Ndeq neman hasil dose neraos dengan, ndeq neman hasil dose napi aran niki lekaq. Ndeq neman hasil dose berugung. Ndeq neman hasil dose, penoq dateng langan lisan. Namun ie keluiq langan tame, musekeq tun betimbul tuli dalem ati. Ie ampun lamunah penoq titik, penoq bulat letak atin buntu. Munah buntu atin, abot gawe ibadah. Baruq ente pengajian 15 menit, kepagal jengkung karat. Cobaan buye joget, Pak. Cobaan buye melem, Pak. Cobaan main tender, main dongklang, sanggup sampai mana? Mun pengajian, baruq 15 menit. Wah, macem entan ye lepoq. Lah, sing sakit lalu rematik, iya, ane misan tam beres, Ibu, nggih. Meselanggah tan mai sila. Ngalaq tan beres sila. Tedem tan beres sila. Bait galang melakuq semelem. Itu artinya apa? Dose ente penoq, Pak. Ie pun timbul rasa males. Bang subuh abot, tetait berjamaah inaq nggih. Apalagi naq musim teli. Zohor sepi, masjid asar sepi, masjid enggak tuh rame maghrib. Araq niken molah. Ie tame dalam satu titik, berkumpul di dalam. Mun mbe taka bersiang menonani dose keli zahir keni anak kebasang, keluiq mate kemacem pandangan, ime kemacem wah unin, ime kemacem wah lain bedure beganggang, biwih kuah macem wah kucap. Mun berembe taka bersiang anak. Ie ampun tekene bulan Rajab niki adalah litathhiriz zahir, untuk mensucikan zahir. Ape unin suciangan? Lueqan bace istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Istighfar lueq-lueq, ie tata sucian zahir. Lebih-lebih araq teparan istighfar Rajab. Apal istighfar Rajab itu? Bareng-bareng nggih, mun tapal. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbighfirli warhamni wa tub. Rabbighfirli warhamni wa tub. Dibaca sebanyak 70 kali menjelang maghrib kance sembahyang subuh. Apal nggih? Ie dait persi selapuq. Ndeqman persi batin. Sengaq bahaye batin niki endah timbul, ie sebab tadi terimaq sembahyang tinaq. Araq najis tame jok dalem jasad awak. Ie ampun tiang pelungguh sami, daraq to bersampur siq barang haram, urat to bersampur siq barang haram. Maka itu yang menyebabkan amal ibadah kita males kita untuk beribadah kepada Allah. Soal ndeq jelas selapuq tame. Jarin gadus, edaq nini jeq tu, taoq tu atas. Tu atas, pokok tu atas. Ndeq tu atas tu lauq, kena ke atas lain. Jarin gadus mesan, padahal kebagi riskin dengan beleq dan tebeng beras riskin, nie kelin dengan sekobok. Jualan gule mun paling sesidut. Araq meluntan, Pak. Jualan bensin, mauq bai paling bawaq gaon dong koloq seliter. Leqan butuh. Onyaq darah daging terbercampur. Itu yang menyebabkan sholat kita tidak diterima. Araq cerite laeq niki terakhir. Araq cerite Ibu Ibrahim bin Adham aran. Beliau niki dengan ahli ibadah. Liwat leq kebon niki, demen liwat leq kebon niki, mun dait kurme, sebiji kurme teriq. Mun kelor langsung aran teriq. Demen dateng gede, mun mesarin, meripi, bedait kance malaikat Raqib Atid. Kiraman Katibin. Satukan catet mangkin bilang kiri kanan tetaon. Ape nin malaikat seno? Eh, Ibrahim bin Adham. Ape malaikat? Mun taon gare-gare kurme semungkaken uiq sebiji no? Oh, ndeq taon ie kembeq. Ie masalah. Oh, masalah. Gare-gare kurme saq sebiji mun kelor no, wahai Ibrahim bin Adham, sembahyang 40 jelo ndeq teterimaq. Tame jok daraq, Pak. Mun mingrat Ibrahim bin Adham lemaru lalu boyaq ipinen. Mbe sai ipinen ni makan-makan teboyaq ipin, noh mati. Mu anak kelun boyaq. Mu anak kelun rindu, rinding ikhlasan. Mun demen ikhlasan, maraq lemaq bian malik bermimpi, mu makan-makan bermimpi, Bapak, wah terimaq sembahyang syarat sebab, wah ntaq tunas rida. Mu mangkin, mu sebiji kurme doang mak beli kerigi, Pak. Ie 40 jelo sembahyang ndeq terimaq, mu ape lagi naq ges batur, mu bait ke toko. Ape lagi maq tambah tanaq batur. Antap batur lom tokeq, ketujur batur lut pokes. Hah? Wah melakuq bebe ne. Ha, ni ndeqm cara. Ndeqm taon ketujur dengan ketunahan. Nu tetalet soal, Bapak. Wah, ikhlas laguq nggih. Ha, kamu masuk ujan ndeq maraq nanuq jarinen. Saq ndeq muat suruq. Tibe-tibe maq pokes mu renget ipin ketujur. Baruq sengat ketujur kerempek sikaq impan bembeq sampi, wah ntaq pade tokeq ndeq pade beng beli. Onyaq. Hah? Tengkung. Oh, tengkung nu bukan tanaman yang ditanam. Hah? Laguq kene nien nah, letah apa? Kan nu tiwutin. Ketimbang neq loas endah. Kanggo nembot bae. Karena itu bukan tanaman yang dipelihara. Kecuali mangkin pupaq dengan. Wah ntaq jagaq ken usuq, wah ntaq taon ken pelipinen. Lalu ngawis ndeq kanggo. Wah ntaq sawiq dengan, Pak. Nih. Kecuali leq tengaq lendang. Memang ndeq tejagaq, ndeq tepeliharaq, ndeq piaq nangen sipin, ndeq pasangan sawiq jaq. Mung awis bae kembe. Laguq ini laun dengan rumput gajah belum awis lasing kelelahan rabon. Ndeq kanggo karena barang tetunah. Laguq mun maraq model dengkung saq baruq je. Lamun maq tasawuf laloq je haram huni mem. Tanaq dengan tong ngembot. Mun dengkung jaq mun permasalahan. Lamun sandal saq kejepit naen siq tanaqan batur pelekit lun pade jauq jaq ndeq wah raos. Ndeq pekih laloq bekeh tejari. Araq solusi masih nggih saran dengkung lamun ndeq tepelihara. Nu tiuq diriq timbang naq loas endah embot tembe rezeki nomplok keto. Tebalik je penoq dengan sebak-kebak dan mau. Bak kena takak laguq seperes lah. Nggih. Niki Bapak Ibu pelihara zahir batin. Nah, ye kena mi'raj, Isra, hikmahnya di situ. Lamun solah zahir batin, lamun bersih zahir, bersih batin, insya Allah jelap tegawe ibadah, teterima amal ibadah. Ade saq ndeq termasuk golongan dengan saq bangkrut lemaq di akhirat. Mun nyesel laloq lemaq ibu lamun tuah mati, belain amal kekelueq laeq kan bau dunia, lupen saq penyakit ati tetelang. Dini ni telang. Nggih, mudah-mudahan ada manfaat barokah. Napi saq bau katur, tunas ampure, begaq lelah kibuk. Nggih. Ada kelema, mulai maru malik keempat. Nggih. Lat malam Senin tiang berangkat ke Sumbawa. Pak Ustaz, tiang nunasang niki, Dang. Masalah mati, Dang. Nggih. Mati niki kan sesuatu yang sudah ditentukan oleh Allah. Nah, laguq masih naraq anjuran saq kena banyak-banyak berdoa supaya dipanjangkan umur. Oh, apakah ketentuan Allah niki ini berubah? Sedangkan umur niki oh tak tentuan. Terima kasih. Begini, Pak. Kita jawab ya, Bu, ya. Jawab apa lemaq? Kena bijak lemaq, ada yang saya undang kembali. Ya. Ustaz, anak. Kematian ngan wah tentuang siq Allah Taala. Wah araq leq Lauhil Mahfuz, wah araq leq suratan takdiran. Mun ane bedoe tade sebile umur bau ndeq terubah. Takdir niki araq due, Pak. Araq tebaran aran takdir mubram, takdir ghairu mubram. Takdir yang bisa berubah dan takdir yang tidak bisa berubah. Becontohan. Ngadang motor truk leq langan. Mungkaq mule mati nani mun ndeq ie manen teteh umur gede kaq mati. Loas ndeq burung. Itu namanya mencari mati. Pade maq mangkin ak sakit. Japaq maq bedoe, japaq maq beroat. Mung mule mati-mati keno. Tulus maq loas, Pak. Mung ndeq mele beroat. Nah, usaha doa dan usaha itu adalah bagian daripada ikhtiar kita untuk minta umur yang panjang. Bisa dirubah, Pak. Bisa dirubah. Ambil contoh satu takdir yang bisa dirubah. Yang takdir yang tidak bisa dirubah, mana dia? La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar. Satu jati bahwa jelo, bulan, bintang, wah tekoloq taoq masing-masing, ndaraq dengan tao rubah. Sai tao rubah jelo jari malam? Ndaraq. Ini namanya takdir yang sudah tidak bisa dirubah. Ande naq besopoq jelo kance bulan, betabrak, nyalaq. Dia sudah ditempatkan di tempat masing-masing. Ndeq naraq tao rubah manusie. Lamun masalah urusan jodoh, rezeki, maut, masih araq sempat. Mbe contoh, Pak. Nyerebung mele, ape aran, tingkat 18. Tilang angkat nyerimpuh nani. Laguq ndeq mele boyaq saq lebih rendah adeq ndeq mati. Padahal araq langan, kembet jogang nyerimpuh leq 18 tingkat. Boyaq langan tanggen adeq ndeq mati. Mati ite boyaqang diriq, ndeq, Pak. Saq aran takdir saq sudah temati, nyingken saq wah mah. Itu jaq ndak bisa dirubah, sudah ndeq tao irup malik. Takdir tidak bisa dirubah. Ah, jodoh nie, maraq oneq, aku anak pemondong tu lain, padahal kepacung pemondong, kepacung kerungu, laguq oleq-oleq jari bajingan. Wah, ye takdir, oh, ndeq meno, Pak. Bisa dirubah. Muia tuni laun demen anak je. Uwah ke pesekolah nusat. Uwah ke pengaji nusat. Kepeng benang ke bisik pesekolahan. Laguq bajingan jari nu wah ye takdir. Oh, ndeq nie. Lamun takdir saq lengeq ndeq nite. Artinya, mun pacu leq pondok, dakat saq pacu, dakat saq pesekolahan. Nie pemetaq diriq napi ndeq berkah ilmu netu cobaan pacu, nie oleq solah. Itu namanya takdir masih bisa dirubah. Boyaqang diriq tu, Bapak Ibu. Lamun tuah mati jaq, no aran takdir yang tidak bisa dirubah. Tapi jalan untuk mencari keselamatan, usaha dan doa itu juga doa dan usaha. Ndeq usaha bejulu yang pun doa. Ini begawian tejuluq do pituq belian. Demen tuah ndeq wah lelah beroat yang pun kena. Astagfirullahaladzim, abih siq ngelining, ya Allah, nini selah. Julu tut koloq neneq. Bedoe julu ampun berusaha. Artinya napa? Mut langkahang Allah julu. Sai suruq ndeq dateng jok aku bejulu, coba dateng jok aku bejulu. Sebenar ento tetumpu, ento deket bale mui. Laguq sim saq petaoq-taoq diriq langsung melalu, ndeq muah inget aku, manik Allah Taala, mau pesulitan. Dah kanja 10 lembat syarat. Laguq aku mempemuri jari miniq selah, mempara beli anak peselah. Onyaq-onyaq ibu girang salaq bahase ntite. Oh, tuling kebaitang nuatmu selah terus sisi. Oh, neneq saq peselah cuma ite pite syarat. Paham, Ibu, nggih? Kurang lebih. Mun salaq tutur, maq pelurus. Niki kan media YouTube. Mun araq salaq uning sampean jawaban niki, laun de pelurus siq tuan guru, tuan guru leq YouTube niki. Nah, ndeq kelile salaq tiap apa. Manusie jari. Laguq lamun araq salaq, laun telurusan siq pelungguh tiang, oh, ndeq nie kenang ke tiang anak, ndeq nie unin tiang. Pelurus nasehat, demen ke tiang. Laguq lamun saq kenaq niki silaq, bareng-bareng amalan, nggih. Jaoq lingkau leq ibu, nggih. Jaoq gati. Oh, menantu mele oleh kelemaq, diko besambang, nah, nih. Hah? Kayu, menantu tebali. Periak isi laguq awak, nih. Nah, niki Bapak Ibu. Kurang lebih tunas ampure, lamun araq tutur hilap sisip iwang lempir. Sambung katur, mudah-mudahan manfaat. Lamun araq saq kenaq niki dateng leq Deside Allah, lamun araq saq salaq dateng leq pribadi. Innal insan mahallul khata wa nisyan, sehingga manusia tu balen lupaq, balen salaq. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa niki. Zikir apa doa? Zikir araq lime enem. 11 jari, nggih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. ولا الضالين. ونخص خصوصا إلى روح المرحوم لمن نواه. له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل الذكر فاعلم أنه لا La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. شرف وكرم وجل وعز رضي الله تعالى عن المطهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين وعنا وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. حصنت نفسي وإياكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عني وعنكم السوء بألف ألف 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلى إلا سلمته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا عيبا إلا سترته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ضالا إلا هديته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان بصحة وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طول أعمارنا وصحح أجسادنا وثبت إيماننا ووسع أرزاقنا ونور قلوبنا بنور الإيمان والإسلام. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها وأكرم نزله ووسع مدخله واجعل الجنة مثواه. اللهم افتح لهم أبواب السماء لروحهم لجميع من اجتمعنا هنا بسببه. ولجميع أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأخواتنا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إن كانوا محسنين فزد بإحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز سيئاتهم ولقهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار وعند الحساب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لنا ببركة وله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي.